Assalamualaikum, Tro. Salam. Lo, Met. Tolong anterin gua ke lapaknya Toto ya. Gua ada perlu sama dia. Ya udah, kebetulan juga gue mau ketemu sama Toto nih. Kita jalannya jam 2-an aja. Oke. Bentar, Tro. Kita jalan jam 3-an aja. Takutnya jam segitu dia belum pulang. Tapi kalau jam segitu kesorean. Kita jalan sekarang aja. Jam segini dia masih... Matiin. Oke, boleh. Bule, halo. Bule, bule, halo, halo, halo. Ya, dimatiin. Bule. Boleh. Emak mau kemana? Emak ndak dagang. Kagak. Gua mau ke pasar Genjing. Oh, mau dagang di pasar Genjing. Ngapain gua dagang di pasar Genjing? Lu tau nggak? Gua kepikiran Bu Ani melulu. Kepikiran apa? Bu Ani anak sebatang kara. Dia lagi sedih. Nggak ada siapa-siapa di sini. Emang lu kagak kesian apa sama dia? Harusnya emak itu lebih kasihan sama diri emak sendiri. Bu Ani emang sebatang kara, tapi emak sebatang 2000. Emang gua barang obralan? Sembarangan aja kalau ngomong. Terus emak kira-kira kapan mau mikirin saya? Ngapain gua mikirin? Lu aja kagak mikirin gua. Emak pilih kasih. Boleh. Nyun sewu, Mak. Maafin Bule nggih, Mak. Iya, Yanti. Jalan ke pasar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Bule. Gua lagi nggak ada duit. Nggak percaya banget sih lo. Iya. Udah, gua lagi gawe. Keren banget nih peruan satu. Pikirannya duit mulu. Lagi deket sama cewek mana lagi, Drong? Bukan, Bang. Gue si Meti, mantan bini gue. Neror gue mulu. Minta duit buat anaknya katanya. Ya, itu kan anak lu juga, Drong. Ya, tapi kan Bang, gue udah pisah sama dia. Anak-anak juga dia yang minta, dia yang mau urus. Masa tetap harus gue nafkahin juga? Sama percis, sama tetangga gua semalam. Ngobrol soal beginian nih. Sampai jam 1 malam, kagak kelar-kelar ngobrolnya. Jadi gini, Drong. Yang namanya bini kalau udah cerai, ada istilah sebutan mantan bini. Tapi kalau anak mah kagak ada, Drong, mantan anak. Yang jelas, selama dia masih belum bisa menafkahi dirinya sendiri, sampai dia mampu, masih ada kewajiban lu buat nafkahin, menuhin kebutuhan mereka. Sampai dia bisa, sampai dia mampu. Gitu, Bro. Lu tuh nggak ada nyali kayak biasa. Apa yang ngomong? Hah? Ngomong lagi? Robek mulutnya biar terasa. Gue duluan yang robekin mulut lu. Lu jangan macam-macam sama gue ya. Lu tuh sok jagoan, ngomong gede, tapi pengecut. Lu ngomong apa? Ngomong lagi! Gak habis ini. Ngomong lagi! Habis lu! Habisin! Orangnya takut. Goreng, Dani! Bubar lu. Iya, Bang. Iya, Bang. Lu berdua kalau mau saling bantai jangan di tempat gua. Si Gondrong sama temen-temennya akan seneng liat lu kayak gini. Ngerti gak? Iya, Bang. Iya, Bang. Kata Nina tadi ada keributan. Iya, Bang. Ngai kayaknya pernah lihat tuh orang di mana. Ada yang mau macam-macam di wilayah gua. Lu kan udah ke Makmur. Gua saranin, udah. Lu nggak usah kesana lagi. Justru saya makin ingin ke Makmur. Ngumpulin orang-orang saya untuk ngembaliin Makmur seperti semula. Lu cuma ngebebanin orang-orang di sana. Orang-orang lu tuh down, lihat kondisi lu kayak begini. Sementara Rohmat, dia senang lihat lu kayak begini. Mar. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Dari mana lu? Maaf bang, saya tadi ada urusan sebentar. Saya ke belakang bang. Ya. Dia pasti dari Makmur tuh. Balas dendam. Belum. Dia cuma lihat situasi. Gua tau banget tuh Barak. Dia bisa gabung sama orang-orang saya. Jangan lu bawa dia dalam urusan ini. Tobat artinya menjauhkan dari polemik untuk meninggalkan kita supaya tobat. Saya lagi malas berdebat. Assalamualaikum, Tro. Waalaikumsalam. Lo, Met. Tolong anterin gua ke lapaknya Toto ya. Gua ada perlu sama dia. Ya udah, kebetulan juga gue mau ketemu sama Toto nih. Kita jalannya jam 2-an aja. Oke. Bentar, Tro. Kita jalan jam 3-an aja. Takutnya jam segitu dia belum pulang. Tapi kalau jam segitu kesorean. Kita jalan sekarang aja. Jam segini dia masih istirahat. Ya. Saya marah. Karena Makmur belum berhasil kita rebut. Sebelum kita rebut Pasar Makmur, gimana kalau kita fokus cari Babongan lagi? Sambil kita atur strategi buat kita dudukin Makmur. Nah, saya setuju tuh Untung. Saya masih penasaran nah, Bang Bondan itu ada di mana nah itu? Dik. Iya bang. Lu kenapa? Nggak apa-apa bang. Ada yang mau lo omongin? Ayo setuju sama abang. Mendingan kita cari Bang Bondan dulu. Yaudah ayo ke lapak ya bang. Kelamaan nih tinggalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kenapa itu bocah ya? Kayak ada yang nggak beres. Pak mau, saya cari tahu tentang dia. Boleh Boski. Ah, Bang sudah nah. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به. Kak Fatin, ternyata yang ngaji di depan itu Bang Faang. Suaranya bagus banget. Allah kana alaikum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabitha bit Mau kemana kak? Gak mau dengerin Bang Faang ngaji dulu? Kalau kamu masih mau di sini, nggak apa-apa nih ya. Biar saya yang ke kios duluan. Baik, Kak. Assalamualaikum, Patin. Waalaikumsalam, Bang Tony. Pasti mau balik ke kios ya? Kagak nungguin Bang Pang dulu.